Nijang Karbinglong Rongkhang constituency ke parlo Chekso Joysingram sa Rongamekar Birensing Bey lapen Jina Derapi asopo theka hache pen keso kacholong logajok keso kache lang jia phan alang litum pen Karbinglong arara tuma phan lapen KAC ke theke dinga tumalong sikai sivet sitame nangrap dun vektha pu kerap kachohan bangso keso la kyache theke bang normal kali dera jok alang litum hojai home hospital alongsi April achiklo ni 5 player ni pen admit si direct ICU arlo si se langbom lo sita non an ni pho ni trok pardera phita kimejiang thek averang alang litum keso kache langa phan hema hormu e sonsoni do anta chipadoi lablo sita tangka si ke dor un e det ajok alang litum pen Karbeng longara tuma phan lapen KAC ke chari ke theke dinga tuma phan nangra vektha pusi ao soa paipen chuning ripadi krimlo lapen Karbeng longarat kaching honai KAC CM ke hai Dr Tuliram ronghanga phan nangra vektha pusi chuning ripadi krimlo account number 348321044648 SBI N 0004873 Google Pay number 936525116 Dongka mukam pen Grayson timong nang kilo bilta kilo live Be hang lihin pen rara pan ko pisina liga sini jigan tung mate nang isopo mentu pen lo keso ikan nang tan ni tepe Rek li army pen lo keso bare keso bare jor mudde te namasi keso cholong log lo dak un elo dong kai ham hospital ci pon ma ko dak mi da private ma ci pon den ma lang olo hem hormu pipi ma ki do anta padam elo ma long ek theda lo ma ka biang long ke the ki di do an tong hanta ni li tong hanta nang rap tha pu ti nai ti ning wi ICU long si ki bi pini aldo po pini ane ni tro ki pleng tu anglo muge normal ka jor mo ke ting pen ma se ati thia wi ide bang do igbom lang ma mate sap doktor tu pido puga also be no na ko do ik bom lang asap sabe amat le an tha non en kep dak binang la pusi sa tumbagi nai pu ke mi yang thege do pusi nai pu na pu bo son lo ne ti ni de long pa ani